Tut bakayım. Ha, bak. Sarılmak istiyor mu bir kere? Hadi sarıl. Mama ver. Mamasını yiyecek mi? Paylaş onunla. Al de. Bak babana bak. Fotoğrafını çekiyor bu. Aa çok güzel. Adı neymiş Esila? Sor amcaya. Adı ne? Sor. Karagöz. Karagözmüş. Hadi sarıl ona kızım bir kere. Amcaya söyle biz bunu İstanbul'a götürelim mi de. Bakamazsın, baksan veririm de. Yeni mi doğdu abi? Yeni doğdu ya, uyutuyor işte. İyi hadi bakalım. Oldu, teşekkürler abi. Gel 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 gel. Bak kızı gidiyor. İyi günler abi. Gördün mü kızım kızıyor? Gelmez daha, dedeye anlat. Dede ben kuzu gördüm. Bakalım. Dede ben kuzu gördüm. Tamam kızım. At hadi. Aa. Bak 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 bak. Bak bak. Gel kızım, ısırabilir seni. Gel kaçalım. Gel. Ne yapıyorsun? Spor mu? Ben de buraya çıkayım. Ben de buraya spor yapayım biraz. Aa. Bakın benim çıktığım yerde burası. Spor. Spor de. Ama düşersin baba. Olsun. Ben düşmem kızım. Düşmez misin? Dur, sen düşersin ama. Ben seni tutmam gerekiyor. Bak dur dur dur. Dur tutun ben seni. Öyle olmuyor. Sen bunu yapamıyorsun. Hadi şunu yap sen. Hı? Şu en baştakine git. En baştakini yap. Hangisini? En baş gel. Evet. Burası. Gel buraya. Buraya otur. Burası temiz. Hadi bu spor nasıl yapılıyor? Göster bakalım bana. Şişt, ayağına çarpar. Aa. Şimdi. Ama düşersin. Tamam. Bakın böyle. Evet. Nani nani nani. Hadi gel gidelim şimdi hadi. Tavuklara yem vermeye. Kim geliyor? Hayır baba. Birazdan gideriz. Kalyattan Aa çok pis bak. Bak. Bak böcek de var. Bakın böcek var. Nasıl? Evet. Bak burada da böcek var kocaman. Evet kızım. Hadi gel. Hadi. Gel. Kalk. Dede pis pis. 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 Esra, sen köyü seviyor musun? Yiyorum. Yuhu. Bak deden de seni izliyor. Esra. Ayakkabı. Gitti ayakkabı. Bu da Esra'nın köydeki parkı değil mi? Burada bir tane kaydırağı var. Salıncağı var. Burada bir tane sarı kaydırak var. Burada spor aletleri var. Böyle köyün yanında hemen orada tavuklar var. Burada kuzular var. İçeride inekler var. Değil mi Esra? Bizim evimiz de orada değil mi kızım? Senin evin nerede? Çok uzaklar. Hayır. Şurada hemen. Evet burada. Evet. Hadi gidelim mi? Hadi gidelim bakalım. Hadi, hadi eve gidelim. Hayır. Biraz da oynayalım. İnmek mi istiyorsun? Dur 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 dur, düşersin. Hop, bak koş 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 koş. Efendim.